Malawi Today. Pali audio apa imene akutulusa mzimayi wina amene akuyankhula nkhani yokhuzana ndi kubedwa kwa mwenye uja wa ku Crossroads Sakran Sameo. Koma nkhani imeneyi pena pake tikamayiyankhula ngati tikumalowesapo ndale tilibe umboni weniweni ukwanira ndikuti zinthu zitha kutivuta. Pena ukumamva nkhani zimene akumakamba anthu osiyanasiyana kuphatikizaponso ndi mzimayi ameneyu koma ameneyi ali ndi umboni atakhala kuti wayimisidwa pa khoti pena pake. Kodi ameneyu angaperekere umboni wokwanira ndipo zimene akunenazi ali ndi umboni? Ife sachedwe pano tingofuna mumve zimene adanena mzimayi ameneyi. Mona Malawi anzanga konse kumene muli, ndafikanso ine Victoria Ntana na chigawo chino cha Mmawa. Ndimafuna nditalankhulako nkhani ya Samia Sakran pakubedwa kwake. Galimoto iyi tisamangoti ndi yandani kapena kufanana ndi yandani kapena anagwisa ntchito ndi ndani. Galimoto iyi amagwisa ntchito ndi Gangata, ndipo ine ndinayiona ku Mtandire, ndipo tsiku limeneli amapangisa msonkhano ndi iyeyu Gangata komanso achisale pamene amalankhula zoone kuti ku chipani cha DPP amene akuyenera atadyerera akuyenera kukhala anthu awiriwa, komanso akamafuna kugawa zinthu zaulere ziyambire anthu a DPP, kaya ndi chimanga kaya ndi fetereza zipite kwa anthu amenewa ndi amene akuyenera atapindula, koma amali Congress Party ndi azipani zina sakuyenera atapindula. Pa anthu 1 miliyoni aja anawasankha aja, ndiye ndimafuna nditsimikize ndithu ku mtundu wanga wa Malawi kuti galimoto iyi ndi imene amayendera Gangata pa mdipiti wake. Zosachita kupenekera ayi koma ndi zenizeni. Endi pabuka munthu wina apa amene akune kuti ayi galimoto yayi ndilanga anadzachita kuchita hayala ilili afunekenso ngati drama yomwe ija inachitika pa imfa ya Victoria Bobe ija kukatenga achina Santos ku ndende kuti aziti iwo aja ndi amene anapha ndani Victoria Bobe. Kuwafunsa munalowa bwanji zimatani kunapezeka anthu aja palibe china chonse imene akutani akudziwa. A Santos zinatani ayi ndi anthu yawo amandida. Ndiye zinthu ngati zimenezi afunanso alowetse ndale pa kubedwa kwa munthu wake wa Crossroads. Ndi Amalawi takutulukirani inu a DPP, ndipo tikudziwa zimene mukufuna mutachita ndi chibwana, koma dziwani zimene mufuna kuchitacho ndi chibwana, koma anthu ambiri takudziwani pa madrama anu onse. Kusolangaso lina ndi ili, inu ya Boni Kalindo zinthu zachitika dzana ngati inu a freedom fighter mukupangapo chiyani? Kodi anthu adzakukhulupirani bwanji? Kodi chibazi imene mwadyacho mudzachilavula liti? Pamene inu pamenepa ndi pamene munakaonetsano upresident wanu uja okonda anthu osauka uja mukanalankhulapo kudziwitsa mtundu wa Malawi pa zimene mukuzidziwa, koma inu mwangoti chete chibanzi sizoona. Funso linanso ndili, kodi Victoria Bobe nkhani yake ili pati, mukuyendetsera motani nkhani imeneyi? Anthu oyipa atu inu a DPP, zifwamba za DPP, mukatero mufuna musambira anzanu kuti muzita amali Congress Party ndi amene apanga zimenezi, chonsecho mwapanga ndinu zitsiru. Akuti iwowa galimoto ya Gangata imene inamugwira mwenye uja akuti anayiona ku Chilimampunga ku Mtandire atabwera kuzachitisa msonkhano, koma zoona zimene akunena mzimayi ameneyu. Komatu pena pake akuluakulu izi ndale izi zitha kutiyika malo osakhala bwino, zitha kukatilowesa ku ndende. Kodi tikamachita ma VN ngati amenewa kapena kuti ma audio amenewa timafuna kuti tifuna kutchuka kapena tikungofuna kuti basi anthu atidziwe kuti ife timatha kuyankhula? Pena pake tiyeni tizilingalira kuti pamawa titakhala kuti tayitanidwa pena pake titha kukalongosola. Ife pano sitikuopseza munthu komanso sitikubwera kuti tidzabagire munthu, koma nkhani yayikulu ndionena kuti zinthu zina tikasiya mulomo uzatisata, komanso tizikhala ndi zinthu zoti zili ndi umboni. Ife timangofuna tikupatseni zimene anayankhula mzimayi ameneyo. Kodi inu maganizo anu ndi otani? Tayikani mu comment section tikambirane malo ano
kuti zimene akukamba wanthu zosiyanasiyana kulowesapo ndale pa nkhani yokhuzana ndi Sakran Samil mwenye uja wa ku Crossroads. Inu mukuziona bwanji? Anthu akuyenera kumayipanga link nkhani imeneyi ndi za ndale? Maganizo anu tiuzeni mu comment section tikambirane. Tapangani subscribe, tapangani like, tapangani share kuti ambiri zisawaphonye azitha kumamva zinthu zimene zikuchitika tsiku ndi tsiku kuno kwathu ku Malawi. Koma koposaposa tapangani turn on notification bell kuti tikaponya video pamalo pano izikupezani ndipo inu muzikhala anthu oyambirira kuyionera. Kufikira nthawi ina ife kuno ku Malawi lero tingoti mwakomanonse zikomo.